kéné. Sakit titiang Gusti. Peteng lemah. Namo. Aduh, liang bayun titiang Ratu. Kadén tiang nak wénten nak nonton, kadén tiang nak samian dané tiang kari ngetong di puri. Ya Ratu, ternyata ké penonton titiang Ratu. Tuh, titiang ngrerehang sebet. Meli kemen meli topi. Cakep, kénten aé. Niki bapak tiang. Bapak, cakep. Pangedénan bayu. Meli kemen meli topi. Woi. Makedus pun kahne. Cuman meli kemen meli topi. Ngalih kesuna kecarik. Tiang demen ngayah mriki. Ada macam. Alah, berangkat malu pantona. Tiang demen ngayah mriki. Truna-truna konyang menarik. Bekena ben tiang ben Pak, pasti Pak cablek ulian makesiab. Makesiab kéngkén. Hai, ternyata nu cablek idup tuh. Ada. Tunasang tiang pang samak saja rahayu, Pak. Nggih. Seken itu. Aduh. Tiang mriki dumun mi Ratu. Aduh. Di jero rang sebat di kéné-kéné mungkin ja tuané dong rasa kena tua. Truna kéné panjang kén kena itu. Cara niki itu. Mi Ratu. Nepukin tiang niki kéné-kéné nang sebat bayu. Tapi ngawinang kéto. Tiang status sial, nasib dadi bajang. Pun ja ada truna-truna ganteng-ganteng to. Nya pragat meli anggur di Lumajang biu kayu amah lawah. Tiang lacur dadi nak bajang ning rayu pragat nak pawah. Budi, né to, mara ngaku kan bajang mun bapak tiang bo degah to. Né to. Aduh, niki penonton ketelek-telekan tiang mun kepilih né paling ganteng, paling bagus. Nah. Ternyata wénten bapak tiang, bih. Aduh, padahal laki truna-truna, Pak. Kok bapak paling menarik? Tapi ngawinang tiang bapak paling, padahal di samping niku kari truna, Pak, pulunin tiang penegak lingsir gedé to. Tapi bapak menarik. Napi né menarik? Kacamatané. Aduh, mara tiang nepukin nak pakai kacamata, periané tiang inget ke masa lalu, Pak. Tahun 80-an, yang dadi nak truna nganggo kacamata selem kan pun keren asané. Seken to, tiang lah tunangan, sai nganggo kacamata, peteng-peteng nganggo kacamata selem, saka bekaplug to. Pipi tiang nang kopi, Pak, seken. Pengaji keren dia. Oh, macan mulih ping telu nang kopi. Orang cintatan, orang dementan. Yang penasaran yén kéné-kéné norok dadi nang bajang kéto kena. Cek aja yang raga bakal ngerayu ada kena nang jawab aja. Ayun dia. Kuning, Pak, gending nganggon dia. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Sut, Pak. To nak angsahang tiang sut, mun tondén ngasén tiang dini. Kénten cara pida dong Déwa Ratu, jam kadi mangkin perkembangan zaman ampun sios kadi mangkin dong Déwa Ratu. Mangkin kari alit-alit ampun makta HP. Yén nak matunangan, lah tunangan di Denpasar, tunangané uling Bangli atau uling Klungkung, ten perlu melali, pragat uling HP-né, kéngkéné kanti mapanting ke jauh HP. Seru nak buduh kedék aja HP. Ngeling jauh HP. Oh, uling cenik-cenik mun iki ampun mabapak, kéngkéné gedénan HP, kéné apa? Seken. Jaman tiang pidan bajang, paling HP apa sing ada? Paling aget kayeh intip. Cara mangkin kayeh inget ke kamar mandi, cek bior, cek cres. Pidan nak ngripe kayeh ketukan. Seken. Cira aja ngalamin ngripe kéné ketukan itu. Tiang taén kasulung ketukan. Siap-siap dan kalau tun ketukan diintip kan tunangan nyelepek di punyan jako. Mau siap yang, to jelema apa tonyo gitu kan. Padahal bagus tunangan tiang. Seken. Niki bapak-bapak tiang ring ajeng samian bagus-bagus mawibawa kari bagusan tunangan tiang. Seken. Bagusan bedik raksasa. Men tiang mojok. Nah, kénten cara pida. Tapi hidup damai. Énten to. Jakti. Tipe tiang, dek tiang tuun ketukan diintip. Memodal suling besik. Yén cara pida, iya ulian munyin suling bisa nak bajang tertarik. Ulian rayuan bisa nak bajang tertarik to. Seken, bukas tiang nak ulian munyin suling, tiang bisa tertarik. Kéné sanggup. Kéné sanggup. Aduh. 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 Beli. Beli Agung. Mati tiang nyan beli. Sun. Sun, sun beli. Aduh, ngasén tiang beli. Ngasén tiang beli. Aduh. Iya, oh, brengsek. Oh, dia buka serina, Bang. Kadén dadong mau mati. Kan kena. Kena anaké perkosa. Do coba-coba. Mara nak tua kadén benuk payu ai. Seken né. Mara bagus kadén sing dot lan. Nah, kénten kadi dumun Déwa Ratu, kadi ampun titiang wau. Mangkin niki ampun medsos né makada. Makada iraga luung ajak timpal nika. Makada iraga ngelah musuh nika. Oh, yang milu aja masih itu. Menten mengikuti zaman. Yang YouTube tiang lah. Subscribe tiang lah. Saborong lah. Sabendal lah. Pang tan kalah, ya Ratu. Cara mangkiné kan nak nika loh. Jadi kadi atur tiang wau, yén tiang suba tua. Niki ampun merompi. Gua mau pel-pelan loh. Rikin bedik aja ape. Dah jegég. Seken né do nak kénten cara mangkiné. Engkal tiang niki ngelah bos to. Wah, urusan. Bos Luh Kembung. Ape gén amah? Pules ngaba ape? Mau patik saling jumplingin jak ape kéngkén cara penyu ngamah kakul. Uning penyu ngamah kakul. Kakul cenik, penyu gedé. Mau pantik aja kakul. Jak tidur, dijilakon bos lah ni. Aduh, bos. Bos Rai, luar biasa. Nah, Rai, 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 jue. Jue. Kal bos tiang basu ngising tiang. Ya tiang bos bangi amah. Takut. Hei. Sira niki. Sira niki, sira niki, kéngkén jatin mula sing kena menyingingatin bos nyine, oh. Oh, bos. Yé Ratu, né, suba né, suba né, suba bos Nyi Luh Kembung nyan kadén. Ratu. Nak kéngkén sebak-sebak bungut téh. Nak kéngkén gelur-gelur né bos né. Nak ada apa né? Nak kéngkén gelur-gelur sing tawang to, cang uling tuni, bong kita pesu siaga nyi ditu to. Weh, sudah siap semua, Bos. Silakan, Bos. Ba makejang beres. Wah. Rai. Inggih, Bos. Tekekang tali celana nyine, Rai. Cangkol pesu jani, Rai. Né bos uyang-uyang. Yang penting man pipis, nyak ya. Ya Ratu, kéngkén bos né. Wah, dadi bajang, bos masih bajang. Meni ramene harus berapi, harus cantik. Nah deh, su bos. Ba uling tuni nyi ditu do. Iya, suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah sang rai. Ratu sang rai né pisang goréng orang timpal. Nah, apa aja kena ditu. Nah, bos mula kéto apa kena nang orang. Ah. Lautang, lautang le. Oh, sangane. Nga, nga, nga. Nah, nah, pang kéto suba le. Apa buin lantas sang lo dadi déwék bajang, makede peneng ayam, makede peneng pesupan suba dabdab lautang le. Apa buin lantas sang lo duang mabayas, makene bana besu, pang suba dabdab suud mabayas, mabusung pang nyuraren, pang jegég lo, pang jegég lo. Ai, lautang, lautang. Cilu, ba. Aduh, aduh, ai, adi jak éwah sampun né. Eh, bos, aduh, aduh, stop, bos, stop. Kéngkén. Dalem tiang, bos. Kudu naga tegeh né to. Nyi, nyi, prikik, nyi, daya, nyi. Daya éngkén. Becang kéweh ton dini sing cang nabang pesu uling betén, ah. Iya, bos, bos liunan itungan. Maksudné? Sing kéto maksudné, dalem tiang, Bos. Kan tangga, Bos. Liu dah, ké. Udah, Bos, majalan, Bos. Terus kénkén carané? Makeber, kampid sing ngelah. Makeber, nyanan maglebet, ulung awak betul. Kénkén carané cang, Tun? Udah berpikir. Terus? Udah majalan pang sing kenyel. Kénkén carané? Pang ngalkat betén. Nah, kénkén carané cangé? Geluluk kang ibu. Eh, jelema brengsek, nyi. Ya. Nyi kasal ba maan wada timpal marérén ngamah, nyi. Eh! Awak batis bawah. Dek kéto carané nyi ngajak bos. Kénkén. Jani cang ngidih ké nyi. Apa, Bos? Letakang makejang masyarakat dini di Art Center. Pilihin alih né luh-luh né istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip nyi ngalih saé potong né luung né cara cang. Eh, jolas penonton yén kedék da ragu-ragu nah. Bos kegeeran, Bos. Geer kénkén, eh. Nah, itu mau ya, Bos. Terus? Cocok. Bener. Eh, yén mapan suba bos pang mawibawa. Ah, yén suba di Art Center. Padané dekorasi luung, togok nyag adung ngajak gapura. Jelas. Bos ngoyong ditu. Hah? Pang lebih mawibawa, cingak akan ida dané. Terus? Kéniang limoné. Wow, mapan bos. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Kéniang limoné. Hah. Naga. Naga. Pedawang nala. Eh, jelema brengsek, yé. Matajan mapejat bolon ini, ha? Ajung cang bedik maan mirip ningaliang saé dini di masyarakat, terutama istri-istri. Kéweh. Kéweh ningaliang saé. Kéweh ngalih saé. Men dija nyi ngidang. Yén istri-istri dini apa buin cantik-cantik. Yén i mengkat senter, masiram, nganggon hand body, nganggon pupur lipstik. Hah? Oh, yén istri-istri dini masiram, suud masiram nganggon hand body. Hand body. Nganggon pupur, pupur. Lipstik. Yén cang kénkén. Bos oleh. Lain daripada yang lain. Mara bangun, sing ja nganggon hand body. Men apa? Balsem. Apa balsem to? Balsem. Balsem? Badan lemak semua. Né mara jelema lengeh adané. Adan gén bos pasti né ciri-ciri bos gedé. Heeh. Iya, orénjang, ada yang saé to, madanang ajum kéto ka nyiné. Dini sing maan ngalih saé. Men dija nyi ngidang? Johang bedik. Dija to? Di suargan. Wow, di suargan. Dini iya, sing nanya cara di suargan. Ada dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén Sulasi. Ah. Iya, naliannya cara di suargan ada madan dedari Kén Sulasi. Dedari Kén Sulasi cantik langsing. Iya, jang nyén. Dedari. Dedari nyén. Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari melayang penonton. Mantap, ya, nah, sembarang tawang aja sibuk yang ngurusin ukudan cang. Leng mara nengok, bet ini wadah ukudan cangé. Eh, apa? Jani kedatang matanya ini beng-bengang kuping ini. Apa? Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang, kemudian nyi répot sajané. Cang neng apa sing keberatan biar kéné potongan cangé. Aku sing nyakitang bangkiang, tuun kan cara dongkang gitu. Lanying bungut bos. Beng-bengang kupingé, tengengang mata. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Ampun nang gugu. Nika omong kosong nika. Omong kosong kénkén, eh? Yén saja celekotok, ay celekotok. Yén saja sing nyakitang bangkiang. Mara nak nglék-lék mapayas nyelélég di saka kéné. Nyi sing ngerti, nyi sing ngerti, nyi. Kénkén. Sangkala cang nyelélég tunian di saka mapayas. Apa makado? Binjep di soda cang mapayas, sing cang ada ngedetin, pang ada grépé cang saka. Iya. Sing ja ulian cang sing lah bangkiang. Nang ulian kénkén? Ulian batis cang asam surat, kawan. Asam surat. Asam urat. Rai. Mangaras. Jajap ing awak. Kénkén maksudné né? Ngoyong, Bos. Hah? Penabuh sing ngerti. Aduh, melengah. Orén yén bos pesu da gambaran murah kéto cang banget jolas. Yén bos pesu, apa buin potongané? Wah. Apa buin potongané? Potongané kénkén. Potongan. Orén penabuh gamel ngelung bang. Bos teka pang mawibawa. Gamelan harus semangat. Tuh, Rén. Bosé kéné. Tony yang igal cara. Sing nganggo, sing nganggo, lelean, orang lelean. Yén bos gedé, bang, kalau Tony ini cara cacing kepanasan aja. Bang lebih mewah boleh gamal nih. Gong, gong. Wur. Ajin, ajin, ya, ajin, ajin. Kelentong. Ah, cocok. Contoh. Pur, tong, tong, pur. Oh, lo, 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 nggak boleh, lo. Tong, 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 tong. Nah, emang ini gambar marah. Tong, tong. Tong, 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 tong. Nah. Bagus. Siap. Penabuh tok merkotok. Eh, penabuh brengsek. Hei. Ngudiang cang magenep orang ogoh-ogoh lumba-lumba. Sing dingeh nyi mara gending ya, eh. Ogah, ogah, ogoh, ogoh, kala kali lumba-lumba. Né mara jelema lengeh né. Né sing ogoh-ogoh, né sing lumba-lumba. Dugong né tawang ci. Cang ajak ci main-main. Aduh. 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 Inggih. Nah. Majeng ring masyarakat, sané sampun rauh wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi. Wow. Apa? Pantes begini kebus Bumi Art Center. Apa makada? Dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Liu Pemda nyewa sinar laser. Nak seger apa gelem-gelem tuh? Tapi jujur, Cang. Beli, beli, dadi yang nawangnya nadané. Eh, masaut jelema matakon, eh. Kéngkén, eh. Bos, ngomong. Kéngkén. Tamu tuh. Apa? Tamu luar negeri. Tamu? Tamu ya mau balik nak kéné ngerti ya? Iya. Eh, makanya. Jolah, cang dot kena tamu. Bos belajar. Urungnya cang harus pinter dadi. Pinter maksudnya? Bahasa Bali pang bisa. Hah? Bahasa Indonesia pang bisa. Terus? Bahasa Inggris pang bisa. Oh, jadi mapan ngajak tamu harus bahasa Inggris? Oh, bos dot nawang. Oh. Kenalan. Dot mau kenalan kéngkén cara aja. Nya nadané beli. Oh, nengil nengeng gini yo. Cara raksasa gitu. Live tamu. Emang kéngkén carané? Halo, Mister. Oh, ajak nyinya ya masaut. How are you today? Ah, baik. Wah, ternyata bisa. Apa orangnya tuh? Oh. Orang kamar tuh. How are you today? Apa artinya? Apa kabar hari ini? Oh, men, nakonang ada. Kan kenalan? Oh. Halo, Mister. What's your name? Hah? Apa sih, wah? Apa, ini apa, apa? Kéngkén artiné to? My name, wah, sing apa takoni sih, yo? Halo, Mister, nyén adané? Nama saya, wah. Coba. Halo, Mister. Negak, negak tuh bangun. Negak, masa kantong, mana masa jalan? Negak, negak. Halo, Mister. What's your name? Wah! Menjadi semangat. Kéngkén cara ancang orang ada ancang. Ada lo orang. Kéngkén cara ancang. My name. My name is is Mangke. Artiné, artiné cantik. Oh. Sangat cantik. My name is Mangke. Yeah. You like mangke? Ya, ya. Demen ya. Adi gedé nah. Wah, my name is Mangke. Kéngkén gedé. Dé, dé, gedé-gedé ini pasti sing ngerti bahasa Inggris, ya. Bos sing ngerti. Apa? Awak gedé-gedé ngonyang boreh. Maksudnya? Mangke itu pojok katanya. Mau brengsek nih, sekan-sekan nih. Pandangan matanya pertama begitu menggoda, Rai. Tapi sayangnya cang bahasa sing bisa udah wangi. Nah, selain tamu, jani kéngkén carané tumben mai tampil ke Art Center. Oh, kemudian? Yang berat cang dot ngalih calon kurenan. Dot ngalih calon kurenan. Ah, tapi di bajang cangé santi belayu nyi lapuk bajang cangé. Mangkin masyarakat pamekas ané lanang-lanang. Sapasira kayun ring titiang durusang ambil titiang. Jakti yén titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan potongan cara titiang bas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Cocok. Jani mumpung dini di Art Center ngibur masyarakat, jeg dini obral barangé mudah-mudah. Barang apa to? Oleh pokok kan kangguang. Iya, Ratu. Barang kéné oyongan bang kuluk sing nyalek-lek to. Mangkin sira kayun. Wah, ada salah satu ané memperhatikan ukuran jang. Swastiastu. Beli né mabaju selem. Ah, sira wastané beli? Suari kan. Mirip né jodoh cang, Rai. Jodoh. Sira wastané beli? Dia nak seger apa nak kolok aja ngodoh né. Sing itu maksudnya. Sing tepuk. Kéngkén. Di baju selem né? Oh. Ibu né. Maksudnya? Dengengang mato. Oh. Ibu né cantik, langsing. Terus? Yang kati bapak tuh dot dan lukan edan. Edané kéngkén? Itu kan sama dengan ngutang gender, nuduk céngcéng. Apa artinya? Ngutangané jegég, nuduk céléng. Jaduna. Yén kanti kéto pemikiran beli to pas munafik adané dina muani. Munafik? Kura-kura dari Cina. Heeh. Belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Mara cang nakonang ngadan suba paling kipakané kadana seken cang demen sorry lah ya. Oh. Jujur beli yén kati beli dot ngajak yang sorry kan yang nah, yang sing level saya beli. Iya, ukuran ragané sing ya. Dinya cang nolak mentah. Adi bisa. Mentah-mentah. Adi bisa. Ané demen cang tawangi. Cén. Ané melinggih di ajeng. Wow. Kenyem manis. Misi brewok. Ais, tuh. Misi kumis. Lidah mana? Meliupi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Cang asal penepoknya nak mau kumis prajani anyang-anyang aja nih. Tapi yang bapaknya terus kedek-kedek ini pak dot ngajak yang sorry pak eh. Eh, makejang. Mimi Ratu. Kéngkén. Bang berak ada cang sing penonton bapakné ngoyong. Nyén kadén lo. Kadén cang batu makapot kasur. Ampura Pak, dadi metakon kéngkén riwayat hidup adi pun kulité. Sombong lo. Tapi jujur cang dong ngalih bapakmu. Bapak. Nah, mau kumis tuh. Ini ganteng nih, mau wibawa nih setengah tuh. Aduh. Celemo, cuari kan celemoné wéh. Wéh, biar tuh. Wéh. Ah, santai, Pak. Santai. Ampunang takut. Cang ide tulung kéné. Ah, inggih patut. Aturin ragané pang nyak nyuang cang. Niki timpal. Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana sing demen hidup kemewahan. Ah, niki lengeh-lengehan timpal. Mangkin sapuniki carané, Pak. Ah, mangkin wau tiang ten arja. Mangkin sementara ganti dumun pementasané. Apa, Ngon? Sendratari. Oh, judulnya apa? Dengan judul Rejuna Metapa. Oh, bapak itu dadi Rejuna? Rejuna Metapa di Gunung Indra Akilo. Eh, Gunung Indra Kilo. Ada né ngodo. Nyén ngodo? Rejuna Metapa. Pageh biasan. Terus? Oh, jani né ngodo. Cang ngodo. Lumbih okin céléng. Sampun nang gedé-gedé gitu, Pak. Ah, es. Yén mula seken bapak demen kén tiang orang. Ya, itu. Terus terang. Jujur, apa cang awinan tertarik kira? Nak ganteng, Bapak. Bayarnya semua. Kéngkén. Nyusup lengis cangé. Toleh ngudiang-ngudiang bet yo nyujuh tangané kéné lagi cang. Cang aja menarik gitu. Apa ngawin cang tertarik ngajak ragané? Wibawa, ganteng. Persis cara mantan tunang cang pidan. Kéné san bo mukané, kéné san bo. Yén kan bén bo pasti sugih penghasilan. Yén mantan tunang cang pidan apa sing lah. Rugi cang metunangan ngajak yo. Oh, cuma ada bagus. Suud cang. Oh. Karena cang sakit hati nih. Sakit hati. Ulian yo. Kéngkén. Kemu mai melali cang né mesuang pis. Iya, Ratu. Pas cara jani hari raya Galungan, wah kemuan aja. Ah. Mekenep jemaat di mall. Beli persiapan untuk bekal Galungan. Pokoknya mekenep ya suruh ketemu belanja aja aja ke kasir. Neka di kasir kuda kada nyimba bayahan. Paling liu 200.000. Awak ni sing tawang nyi 10 juta mabayah. Wih, nyén ya? Cang cash pisan pesu. Begitu tiang suud mabayahan beli, beli kéto aja. Ais, beli, sok kenal kan? Begitu suud tiang mabayah. Hah? Bebelanjaan ia né jemak. Ia ngajak nak luh lén. Jegegan kén tiang, langsingan kén tiang, landungan kén tiang. Tiang kutangan di tempat. To ngawinang tiang sakit ati beli. Ya Ratu. Suud mabayah 10 juta. Ia ngajak nak jegég. Oh. Ngajak nak langsing. Nah. Jelas. Luh kutangan di tempat. Kutangan di tempat. Angkat sing tungang ke tong sampah. Suba ngelah ia rencana kal ngentungang awak cang ke tong sampah. Adi boong? Sledét né tong sampah, gedénang cang gén tong sampah. To cang ngawinang kutang, to ngawinang kayang jani, cang sing ngelah kurenan ulian cang sakit ati. Cumadak dumadik pang nyak ragané ngajak cang. Pang ilang sakit atin cang, pang juari cang ngideng di masyarakat cara jani ada né madan PKB. Juari cang ngajak ragané jalan-jalan ini. Beli. Beli. Tiang patah hati. Ini curhat ya. Tunangan tiang né magedi. Ngajak anak luh lénan di bisanya ia suba kawin lari. Kuntul langsung macelapé. Ah, apa nak? Mara bang gendingan kéto di samping to sambil ragané berpikir. Apa pikiran ragané? Adi dueg céléng to magending. Jadel kira. Li, tongosin ja tiang dini. Pang ada ajak tiang nutur. Yang bawa kamera tolong foto aja, Bos. Mau foto aja, Bapak? Bener. Gelut, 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 ya. Aduh, foto. Ya, kegedukan Bapak, ketelun sing pules aja. Foto, foto. Mau foto? Ah. Kamu apa? Pre-wedding. Begitu urusan pre-wedding, Hah? langsung potong fotoné nggih. Hah? Pisahkan foto tiang antara Bapak. Man foto Foto tiangé jang di teban Bapak. Anggon apa? Anggon molah balang sangit. Cocok. Beli. Tongosin ja tiang dini. Ada ajak tiang nutur. Bilang inget tiang makita ngalih. Mas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Udah masih Jaya Prana. Cang makeneh dadi layon sari. Nah, jani tiang ngidih tulung kén ragan Beli Nyoman Jaya Prana. Kemudian? Kedat denjep. Jati, jati, Bu. Dados nak gedé sakadi titiang, negak gampang bangun ten nyidang. Wah, sing gampang, sing negak. Tiang Beli Nyoman Jaya Prana. Yolas tulungin titiang. Pang berat batis tiang sakit sanget. Kéné-kéné tiang ane gaé. Yolas, yolas tulungin, Pak. Pang berat batis sakit saja. Kéngkén nang bangun jadi. Naik tulungin, Pak. Tuan daya. Iya, Ratu. Iya, Ratu, bakat tulung, tulung, tulung. Asalnya badan ngira, rara bantuan malih siki, Pak. Sombong. Kan cang nak gedé, cang takut, cang ragané. Yolas, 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 tulungin, Bos. Eh, Sumangga. Yén bapak ngedetin tiang agak mesra nggih. Mesra. Ampunang sekadi ngabut punyan jepun. Agak mesra kidik, Pak. Terus tes, ya. Serius. Boleh aja pamekelonan di siu, Pak. Di malu kan, Bapak. Tur cang sakit, nyebin, menék kemu nyebin, tur. Nyén nawang ulian cang ngigel, ya center nyak merag nang 5 kilo. Aduh, aduh, aduh. Ngedetin jebos tiang. Bah, ni mara siteng bayona. Kuat-kuat lagi, semakin tua semakin jek-bejek liwat cang ni. Serius, serius. Cek aja kan orang banyak dulu, udah baik deh. Oh, cang. Oh, pesu gaya, pesu manja nih. Jaja sato, jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja sato, jaja uli, tiang buduh tekén beli. Rai. Engkén? Rayu cang bapakné, anakné kemik-kemik. Engkén? Jani bamah bapak cang. Santai kok, santai. Tuang bapak. Sini bapak, nah, nah. Oh, langsung saut. Nah, amah begitu. Buduh tumbén tiang buka kéné, rasa buduh tekén nak mani, kadi rasa jaga cinta mati. Menék, menék, beli menék. Menék, menék. Né mara tamu kreatif. Kreatif, eh? Ida-ida ning teng termos. Bilang kita mamuan beliné, yén datang masih rakyat beliné. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Wih, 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 engkén? Kerkerauhan, eh? Kerkerauhan, eh? Halo, halo. Oh, iya. Asal telah pil né ni. Kéngkén cara cang ngorin ia pang mubat nih. Kamu nak seni adané. Dia mabakti santai jelema nih. Lengar beliné masunar, satmaka sunarin bulan, minayang lengar beli. Aduh, Adi, Adi ngerti. Yu Adi lucu nah. Ya, bangga. Ya, terus aja ayo. Adi, eh? Nyanan ia lais cang dunya. Jadi kéné caranya, nya. Kemudian, aja, kemudian. Aja apa dana tari pergaulan tuh, nya? Nah, mumpung déwék ngayah joget. Main. Cang dadi joget, ya pengibing. Iya, pengibing. Oh, cocok. Yén yu nyak ngibing, ada hadiah gratis. Uling cilok kantong mas spesial. Sekene. Mara kan orang kan koordinator. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Vila, vila yang mewah. Di kamar mayat. Pokoknya ada vila di jalian jang pipis. Jani gambaran, gambaran yang ngigel joget jani. Yang joget. Nah, kita boleh. Yuk, ngibing ah. Oh. Ayo. Ya Allah. Seni masih ya. Adi yang cara ulat bijal pengibingné. Cang takut malu néné. Sekarang yu ngigel begitu carané. Oh, betul, dua kan nak ngigel. Kan carané bahasa Inggris. Nah, ngerti ya, ngerti ya. Ngerti. Kan carané ngorin. Hah? Yén yu ngigel. Hah? Da cara lindung. Adi jak cara lindung sampoin uyah kalau. Serius lah, serius lah. Sing kita cekantem kan. Awak. Kemana, kemana, Bang? Kemana, kemana? Silakan. Ulang, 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 ulang. Main, main. Siap-siap nak bibing. Stop, stop, stop. Stop, stop. Good. Suksma beli nah. Nah. Has, sama-sama. Ternyata ngerti. Ini yang bibi biasa. Thank you very much. You, thank you, thank you more. Ai, tumben ngoto ngajak tamu. Oh, iya. Mi cek mi bonkah nih. Kan ada. Nih, Bo. Aduh. Sebenarnya tuh nak anggon cang ngiriang kedah cang sebenarnya. Men, kéngkén. Apa? Jani cang idih kényi. Ini apa? Dong sing taén nyi muka Facebook. Yéh, cang paling demen mapian. Oh. Kéngkénang bilang. Sing tawang nyi ada berita tentang cang. Berita apa? Dong Déwa Ratu ngelah timpal cara i cedil. Nah, kéngkén. Aéng bet nyelek-nyelekang cang di medsos. Jelema amat mo tuh. Oh, gitu. Ya Ratu lo, makané. Yén banyu nganggo HP dong awak, ané cén dadi tuutin, ané cén sing dadi. Bebedik kan nyi mang tutur kencang, jani kéné nah jalanin jap jengah cangé. Jalanin ngudiang? Cang idih kényi cang kadén ngelah né madan pasokan. Jani pesuang pasokan cang tutur. Kalajak cang ngelawan i cedil. Miratu. Ban kedek cang pahlawan. Iya, kan? Wow. Miratu. Cang sing demen jelek-jelekné di medsos. Apa ya nu mitis bos ini? Adi yang tanang. Cutane jani cang idih kényi kau kan pasokané. Pinjam yang suba siap pasokané. Panggil bosé. Siap, bos. Itu kalau nambah apa dana gaji nyi. Siap, bos. Kau kan. Kéné, Bu. Jelema kéné ten sanang, ten tuut. Raga masan ngalih gaé yo miyegan danau. Apa keladéné kemudian maka janjak miyegan. Oh. Oh. Nyanan ben pelih banyak. Asok anu kau kan. Pasukan, maju! Ayo. Né kal miyegan. Né kal miyegan. Tolih potongané malu. Potongan cara gerang metrik kéné. Woi! Cernat kéné, cara siap petet aja. Cenik sing dadi miyegan. Lagu gunung bos Luh Kembung. Yén déwék nu cenik melajah malu masuk selegan. Nya masuk. Hai. Sing nyak masuk nyambat nya. Masuk sing nyak, nyambat sing nyak. Ngudiang nya. Tunangan. Ada. Tunangan nya. Dadong tunangan. Sing dadi. Yén benya nu cenik harus melajah sing dadi terus nganggo HP. Dadi nganggo HP kalau sing dadi ngawag. Kén dadi tutang, kén dadi bebalih, kén dadi sing. Jani. Sing dadi nah. Nah. Menika jani? Kalau belajar apang dueg. Ah, bagus, tepuk tangan. Oh, ayo. Jangan malu. Oh, jam belajar pang dueg. Itu galak né bos Luh Kembung. Dan sing nyak urusang ngamah udah dong. Jadi ingetang. Apa né aja no ke Luh Kembung? Tuh ingetang. Mapan di déwék kal mesiat. Mesiat ngelawan pasukané cedil. Harus semangat. Lang, alih posisi. Bikin kéné. Suncah né. Adi ngedor. Siap. Gedénang bayut. Koné cara dokang pentil. Gedénang. Kewah. Kewah. Sikap sempurna. Bagus. Ingetang, Awas pelih. Dadong kal nyagur. Beneh né. Apa né orahina kén mbok Luh Kembung saben dia? Jangkar kuda. Ah, jangkar. Ada jangkar kuda. Semonyet pergi ke pasar. Pelih. Yén kéto monyét, sing jurus monyet pergi ke pasar. Jurus monyet bencong kéto. Nah, mapan suba. Né jani harus semangat. Mungkin gedén bayu, mungkin cenik bayu gedénang pang sing kalang ka basok cedil. Pang sing wélang kén bos. Né jani, kén bos malu. Bos. Bos siap, Bos. Sing dadi loyo. Harus tegap. Bos kal teguh. Gigisang mangkiang. Yén makita ngentut da pesuang. Jebos. Lén, yén suba bos kal pesu. Serem. Sing dadi kejengat-kejengit. Padahal bojog malu nak. Lén kan. Duh jejak. Rai. Kén, Bos. Bersiap ta anak buah? Yé, bersiap. Nah, yén kéto antiang, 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 cang. Lautang, Bos. Né pasukané makejang bersiaga. Ajak bos dini nah. Ajak bos. Né bos, bersiap pasukané. All hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. Ya. Né kénkén kebus dingin no nya. Ayo, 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 ayo. Hah? Lu mau kénkén né? Wéh! Ci kénkén né? Ci kénkén? Apa orang ci? Né mara murid kurang ajar ngoyong. Da amaha tiang gerang kéto. Rugi cang amah ci suka bungut cangé. Eh, kéné-kéné modél anak buah cang. Méh, aduh. Né kal ngelawan I Cedil. Adi aman-aman kutu né, adi. Dong sing ci taén kena titis né. Baras, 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 baras. Ratu. Murid tiangé. Nang kletekang jebos. Gedénang baju kén awakné. Bén mani cang ngidih kén ci. Semang-semang bangunang iban ciné. Langsung ke warung meli bubuh. Yén suba baang bubuh, bubuhné alih dedona sesep. Berarti ci. Sut, ngetor, sut, sut, santai. Ratu. Nah, né lumayan, lumayan. Oh, né sedeng. Wow. Keren. Engkén nyak jak bos. Yén nyak jak apa tagih kal biang. Ah, né sing nganggo né bes tegeh. Yén né anggon kurenan jangan lanting tiang. Sing, sing. Nah. Artiné apa ané ajiin bos suba inget. Mapan kal ajak bos jani ngelawan grup né cedil. Satondén to ada jurus né, apa adané kecak bena dua ané sing nén turunan bos mai to. Jani ingetang. Kal ajiin jani. Oleh lu datang né undang cek cang kén peleng ci né. Cara jelema sing cocok ci ngajak cang. Né akat mecang nudok ci dini. Aduh, bilang ajak ngodong ngetor bungut kéné. Dah cang terus terus né. Lumayan, lumayan. Né papat né lumayan tuh. Aduh. Jam kita nunyel lah sehidup-hidup. Bekadung sana aja mai ke ramané ngide tulung né pangatin apa adané ajiin latihan silat gitu. Aduh, hidup masih cie. Nah, jadi, jadi, ini, ini, ini. Ini tuh jurus tambahan nih. Pang sing rugi. Jurus pertama. Amusti Karana. Jurus kedua. Prana. Tarik napas 3 tahun. Oke, kén bén né biang ajak cang latihan, cicak berangkat ngentut. Ngudiang ci nekep cunguh. Oh, ci ngentut. Men ci ngentut. Nyi. Men nyi. Pasti ci. Ci ngentut. Hei. Seken. Seken. Jelék boné. Dek. Cang ngentut. Nah, jadi kéné mapan bos né ngentut, sing dadi nekep cunguh. Ya nekep cunguh, antem cang nasiné. Harus ada bareng-bareng. Pangalan lah. Oke? Saya undang itu. Né pang tawang. Bo, dah sejurus ngelah né anak buah. Pang tawang jani ké cedil. Satondén jani berangkat ke ngalih grup ini. Kau kan jablak. Lah! Sing rugi ngelah anak buah. Aduh, kan, Bos. Stop, stop, stop. Eh, da sombong nyi marang lah potongan dong, eh. Cang adanya sing bisa gitu. Ayo, silakan musik. Eh. Stop. Pasukan cedil bersiap-siap. Dén malu. Engkén. Pasukan cedil siap-siap ajak cang nyi kal mesiat, nyi ngudiang pakaian kéné kal kija. Mesiat? Hah? Mesiat? Mesiat. Au. Kéné penampilan nyi né mesiat. Ngudiang andalan cang nyi. Oh, nyantet adik musuh. Pokoknya jani, orén yo. Ayo, naik dong. Artinya nyidang nyi. Nyidang. Né, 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 pasukan orén malu. Ayo. Dah. Nah, orén, orén jani, orén jani. Oh. Oh, bagus. Ah, sing pocol, sing pocol ngelah murid. Ha. Lebih semangat. Bagus. Ha. Yén pasti bani. Yén suba siap. Jani tutug bos ciné. Ayo, berangkat. Santai, coy. Santai, coy. Tang, tang, kulentang, jukut gedang, betangkih-tangkih. Titiang mai kasénter kedini angkih-angkih. Rainan Galungan kadén sing ada nak mabalih, ternyata liu nyama Bali suksema sampun rauh. Cinta terhadap seni budaya perlu dilestarikan. Pegadén jadasa gedini nengosong, nongosong menemenan Art Center. Ternyata membludak kadi beduur. Penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Ekonomi di betian mabalih. Kelas VIP di kursi, eksekutif di tangga. Kelas lat, selat tembok. Ini mati ya. Cang hidup nih. Cang hidup. Telah bayun boy. Telah bayun boy nih. Cing mati ya nih. Liak! Liak Karangasem! Liak Jembrana! Mai! Mancan kedini besuut. Nyén nglarang nganesian luh nerang jana nglarang ilmu pemugih kadang omongan di madan mara bisa dadi cicing kuluk bengil. Dah. Dadi bojog, dadi céléng, dah. Bila perlu né bisa dadi badé mas. Garuda Mas. Puasa, Mas. Dan mari, Mas. Idup-idup cang gamel ci angklung. Demen ya tinji, oh. Pasang layah. Marugel jauh. Ngidang mangkihan. Tapi semangat melestarikan seni budaya Bali, itulah yang perlu kita teruskan. Mungkin di berat jalan sing kéngkén, angel titiang siap di kapan pun diberikan tampil karena titiang yakin bahwa semeton Bali tetap cinta terhadap seni budaya Bali yang mereka miliki. Idealisme Bali tidak pernah ane madan hilang. Itu hebat, ya. Mangga kita ngawak-ngawak, cang idup cang lara uling pidan. Udah keno aja. Bin gamel ci, bleganjur, bin angklung. Apa nih, Bin? Sadurungnyane titiang belas dan sinampura. Majeng ring Ratu titiang irikai sareng sami. Boya nyen titiang nyatuang. Jelék pedidai mangkaing sinampuran, sinampuran déwék titiang. Dumun titiang jelema beler. Mamunyah di jalané nyelepetek sing ada ngrenguang. Utah, utah. Memiut ngeluo ke kafe. Ngintip kurenan timpal. Gegaén titiang pidan. Nanging mangkin titiang inget tekén padéwékan ulian. Tunangan titiang ené jani. Angkala tiang ritang, yakti to, tiang pidan jelema beler. Angkala titiang ijem idup yang mamunyah, apa ngawénan tiang nyemak gaé kéto? Karena tiang suud to ketunang. 7 tahun matunang suud. Coba bayangkan. Hanya gara-gara beda keyakinan. Tiang yakin iban tiang bagus, dia sih. Gedé. Suud tiang sing percaya, tiang dadi lima. Alih tiang mulih ni mara ka jumah, kadén iya ada jumah sing mémé nang oyong di pintu kéné. Apa alih ci mai? Jeneng ci jelék, ci jelema lacur, dosan ci ngalih panak mémé nah. Panak mémé buka jodoh aja anak sugih, sing cara ci alih mémé yo. Ngudiang ci mai ya, kata ban ci, idam ci cara cicing berong kéto ada. Kamul tiang ka segara. Kan di segara ditu tiang nasi Ratu Hyang Baruna. Apa guna tiang hidup di gumi kéné? Dia cabut atman dia. Yang mula Hyang Baruna tan kaya di tiang, dia padam di tiang. Apa guna dia mara ke jeneng dia jelék, tiang sing nyamar ke tiang lacur, tiang suud matunang. Yang kedua menone matiang tiang. Mara ngomong tiang kéto, cek ombak gedé terus, serat, melaib tiang. Duh, itu ngoyong mati nasi. Makanya apa yang perlu kita petik dari kejadian itu, jangan pernah mengambil bunuh diri untuk menyelesaikan masalah. Jangan. Mungkin ja berat masalah nunas, ping banget Ratu Ida Dané sareng sami, da kanti ngambil bunuh diri. Karena bunuh diri bukanlah menyelesaikan masalah, malah nambah masalah. Apa sih? Apa né kal berat? Ané keluarga berat. Ané sayangan kal berat. Konyang ngeling, bin sing atma sing manos. Angkal tiang nunas mangkin, siapapun pemuda-pemuda, ayo segera menikah. Gumi sing kena ban kéné to. Coba nang, petir, blak, pura pun. Hujan balas, banjir. Sudah di jani di luar negeri to, misi perang, mudah-mudahan pang suud. Yén makebluk to nuklir kat dini lén besing nganten. Nuklir kat dini bluk. Raga kéné mara kono orang, "I love you," bluk. Konén man trima. Makal kita gelis, kan. Tapi malih titiang pun mengusulkan mangkin ke pemerintah, bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati. Padahal pocol atmo ngoyong di awak, tapi sing ngangon-ngangon. Angkala kéto penting, angkala titiang kepidan beler, kenapa mawinan titiang kéné? Aget yang ketemu tesenjak cewek ketika titiang né madan nagih mati di segara. Yén sing kéto sing pocol atmo tuh. Pocol mapan idup dadi manusa sing ada luih ke dadi manusa, mara ditu titiang ngingetang awak yang melaib, yang uling omah, jeg pas di beten punyan entik-entik né gedé itu, jadi itu ada nak ngeling. Kadén nak kuntilanak, ternyata ditu ada nak eluh, iseng matakon, "Gék, nak ngudiang Gék driki Gék?" "Yang suud jak tunangan, Bi. Men wi ngudiang mai, Bi, suud masih jak tunangan." "Nganten yuk." "Yuk." Angkala nang orang kadi baos Ida Betara, pedanda mati gunung, tiga hal yang tidak bisa ditebak, abesik kelahiran. Yang kedua kematian, yang ketiga jodoh. Angkala jodoh teng idang nentuang 7 tahun matunangan suud, satu hari ketemu nganten. Maka titiang nunas rereh raga né madan tunangané becik-becik, nyén patut ajak, alih, ajak nganten, tapi pang seken to pilihan. Karena itu raga sakral, karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Éling niku. Maka titiang ngalih kurenan sampai detik ini, tiang bersyukur ngelah kurenan né bakat yang di Pasih itu, walaupun kepelek. Walaupun kepelek, tapi tiang bersyukur kenapa? Kurenan tiang tuh uling mara tepuk tiang sampai jani sing tiang magaé. Tapi ampura, kurenan tiang tuh dueg ngalih pis. Dija jang pis bakat. Di lemari sepel bakat, di kantong celana celepeng bakat. Cek dueg ngalih pis. Tapi titiang sing tiang mendiskreditkan seorang wanita, élingang Ida Dané sareng sami, nak istri nika kalih ke tugasnya, sekali nika nak lanang. Nyampat nika nak lanang madué tugas. Ngempu nak lanang, ngepel nak lanang, nyakan nak lanang, mangamah siap, mangamah kedis, mangamah cicing, mangamah céléng nika nak lanang. Mabanten nak lanang, magaé nak lanang. Nah istri nika kalih ke tugas, élingang niki. Asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Nah, dija orin ke kurenan itutan. Yén orina nyampat, nyampat. Yén orina manting, manting. Yén orina nyakan, nyakan. Penting niku. Makanya jadi tiang nak serasi jak kurenan kal penting, tapi jani ngaé stres otak apa? Ih, cedil. Nyilih pis, kayang kat jani sing ulian. Setiap nyilih pis teka ba di hari Kamis. Bel, uli aja hari Senin nah, telah hari Senin bo. Kanti teka galung jani sing teka-teka polon. Makanya titiang bingung, titiang dadi timpal. Tapi yang di status ya tetap orang beli motor. Nyén sing gedeg basa iya nyilih pis. Angkala titiang jani jujur stres otak. Tapi yang iya we keneh inguh sati, ada yang magending meliang-liang. Ah, pang maan masih makedék ya, nyamo-nyamo dini di Galung nih. Urut nempon, éndan nggih, tarik meneh. Sing mamah méng urut di jumah. Nanti dia akan menyanyikan sebuah lagu, niki lagu terbaru titiang. Titiang nunas ping banget nggih, nanti bagi siapapun, silakan beli, éndan nggih. Wénten CD terbaru mangkin. Kan CD né pirang-pirang CD terbaru wénten. Kalau mau nanti di toko bangunan wénten. Biasa. Tompel yang ada di kaki itu namanya. Ini ada malu setel bungut si malu jak cang. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Kak tompel di do, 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 do. Bungut jak, bungut jak, bungut jak, oleh do, do. Becik lah keyboard naik. Do, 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 ni kan oleh do, kayak itu apa? Ni becik, becik, becik. Tompel yang ada di kaki. Ah, bener. Na, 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 na. Ngep, ngep, bibir, ngep. Tompel yang ada di kaki. Jangan, jangan, jangan. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel. Beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Jin di nada terakhir. Dia tengil rago. Bareng beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tadi? Nah, garasi dua lah. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Sing, sing, sing. Itu pas maluin tuh. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Cik, dori nang jang. Be, dori nang. Ngerti? Sing ngajak ya won. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Béh, luung ja saut dori nai, dori nai. Nah, jujat batu ya ini. Dori nai, dori nai. Maksudnya, tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pipi itu pantat, itu namanya pantat tompel. Tapi yang tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel, beli tompel. Iya. Iya. Cang apa cetik dua sih. Pilih cang. Ya. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel. Beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tompel. Yang ada di jalan namanya tukang parkir. Sokir yang dipakai di kepala itu namanya pokir. Sokir yang dipakai untuk menajamkan gigi itu namanya kikir. Sokir yang mulutnya kecil itu namanya ketut sokir, ketut sokir. Ketut sokir, ketut sokir, ketut sokir. Sudah gitu, gitu. Oyong malu nang. Nyén sing ngorin promo adan sih. Nyén ngorin promo adan. Iya, nah, cang pesu maluan cocok cang orang adan tompel. Cang adan. Cang tompel. Cang sokir. Aduh, sing cang ngakuin sokir, sokir, cang yo. Sing ngakuin tompel, tompel, ci pesing. Iya. Engkén. Dingeh kuping ci nah. Hah? Eh, Nom. Kéngkén, yo. Aéng sang sesuatu ci. Ngarep pesu ci ngadan ibarat ci sokir, sing matolihan ci nyén kadén ci tompel. Eh? Tompel né? Né sokir né. Eh, Nom. Mirip ci dongén ngrasang kéngkén ané madan Winaya Yagung. Ada, ada yang mana? Ulian. Nom ci gong. Hah? Hah? Ada, ada yang mana? Kadén ya Nom jejeh, mara gedé, sesuak munyi ada, makecer rasana, asal apa dia bisa jejeh, ya Nom. Wih, aéng sesuakan cai. Né jani tolih, tengkak I Agung, eh. Hék, cuing, cuh. Hék, cuing, cuh. Né malu adi aéng cuing ini ulung tuh. Belih, belih. Hék. Cuh. Hék, cuh. Jani tolih ya, Nom. Suané. Sing dadi berludah di depan umum adalah sesuatu yang tidak bermoral. Eh, dan malu. Nyén ci ngorin ngamel cang ramago. Ajan. Eh, telah ja ulah-ulah ji, yo. Ajan. Ramago cang gamel ji. Ci, ben beseng nyén ci ngorin pesu. Engkén ané. Misi nyambat-nyambat adan sokir. Mana kan? Lah, Mbah Di. Lah, engkén dong. Yan tompel nyén takon ci tompel seluruh Bali nawang nak tompel. Mana? Bukan berarti sosok nih. Engkén. Tompel itu paling pidan nawang. Oh. Asal ada kadengan gedé, itu adan tompel. Tompel. Ada tanda kelahiran itu adan tompel. Tompel. Halo, tuh, yén ci sokir, nyén ada nawang sokir. Oké. Alih ci di kamus sing ada arti kata sokir. Man. Yén ci dot nawang kéngkén sujatiné arti kata sokir, cang takon. Engkén, Pak. Sokir terdiri dari dua suku kata. Apa itu? Sok dan ir. Sok artinya jelema sombong. Ir artinya jelema iri. Ci jelema sombong dan iri, itulah sokir. Atawang ci ada ci. Hah? Engkén. Di depan umum kata Aji. Engkén. Ci nawang arti kata sompel, eh? Apa? Tompel atau bangsa di kata nih? Apa arti kata tompel? Terdiri juga dari dua suku kata. Apa? Tom dan pel. Tom. Tomblok. Pel. Pelang. Tomblok pelang makanya banyak ada. Dah nang karaosan gitu. Iraga paturu ciptaan Tuhan, begitu Sang Hyang Atma yang merupakan percikan suci daripada Tuhan yang hadir pada tubuh kita, mari kita muliakan. Gitu aja. Bén ada cang sokir, bén aja di tompel, kéngkén. Ada nih raga menyamuk. Mau. Apa lu? Oke. Aduh. Kenapa lu? Oke. Ada. Ada, ada. Dijo ya. Eh, dijo kejang cang sana. Wéh. Wéh, ini malu, malu. Apa, apa? Ini malu. Apa sebenarnya alin cang nih? Apa cici alin di cang takon. Ini malu, malu. Wéh, cang mau belanja, sang. Yé, wéh, dijo, ada, ada. Dijo, mau belanja, belanja kéngkén. Wéh, dijo, dijo, ada. Jang ci, jang ci. Apa dijo ya kan? Aduh, ci bareng kalian dua-dua, jang ci sing. Sing, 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 ada, ada. Wéh, jero, ada. Sesuatu buat sih. Wah, kan. Ci beli apa, maro? Ah, kan, ada. Mau ya beli cang sana. Ini mau belanja, ci. Bener nih, yén beli aban-aban bisa kutang ci dhuwur. Ada, ada, bisa ngawak, kalau begitu. Eh, dijo ya kejang apa? Wéh, eh. Sekan ci mau belanja? Mau belanja? Sing ada apa, ci? Sing ada apa aja, nah. Men apa beli, ci? Pulsa. Ya Tuhan. Meli pulsa sing mungkin ngenah, Kir. Iki saja. Yén pulsa itu masuk ke HP. HP? Tahu. Iya, Jan. Oh, iya, masuk. Ci sing ngenah tuh. Ci mau stres. Bisa, Jo. Di sontar mulai itu. Di, Jo? Di sontar ada. Kontar. Wéh, sing namang ci sontar. Ini namang ci, adane sontar ning lahan pekak sotring kita adane. Eh, tenang aja, gaul aja bungut. Namang ci bukan sontar ini. Wéh, ini ngomong kedo lah orang. Ci aja, ci ngomong enak-enak. Enak malu, eh. Tuh, biar aja. Enggak. Motor cang ijo ya kejang cang. Ini adi cak, aduh, lemu sing inget kenapa, nah? Mone dija cang alih parkir yang seniman, ini parkir. Daun dangin-dangin, nah, bo disediakan pemerintah tuh, bo sikap, jadi dija parkir, dija nih, penonton nih parkir, nih, bo ada. Jadi dija parkir. Nah, lalu, nih, dija ya, coba, dija cang parkir, Pel. Ane parkir nyén. Cang. Bi, ci parkir kemudian cang takon ci. Bener, ne parkir motor cang nyén. Ci. Cang. Bener ciri motor ci apa? Oh, cirine lagi setelah ci. Yang lagi setelah sing ngidang nepuk mungkin. Kéngkén cara nepuk lagi setelah. Adi sik. Hah? Otak ci. Inggih. Man, lagi ci telah doang ci pusing. Tawang. Kéngkén cara ci. Sepeda motor, apa sepeda motor. Speedo, speedo. Speedo motor. Tuh, kan tulis lah. Tuh, mau nempel saja barang. Bener ya, ngalih motor hilang sih mungkin tuh, tulis petang sih nepuk, oh. Tuh. Nah, ciri-ciri lian nang ada warna-warna apa? Ah, warna apa ya, tuh, nah? Ah, Selam, selam. Sing, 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 sing. Hijau, sing, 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 sing. Kuning. Merah muda. Hai, hai, hai. Pink, pink, pink warnanya. Pink. Pink warnanya. Apa? Eh, pink itu apa merah muda? Hah? Sing ngerti. Oh, ini merah muda ada. Merah muda. Ah. Tulisannya ada mesti tulisan. Ah, apa? Di situ tulis, no? Ah, tulisnya apa? Oh. Cangsap. Bi cangsap kéngkén kan oleh tulis nih. Di kéng tulis nih kéngkén misi. Misi tulisan dah. Apa kéngkén? Cangsap. Bi cangsap sing ngidang alin montor ya. Sekan nah ingat nah ingat ki bo. Misi tulisnya misi. Kenapa? Cangsap. Kéngkén cang nawang montor ci cangsap. Kenapa? Kenapa? Kéngkén cang orang ci. Tulis nih, tulis. Benar, tulis nih, cangsap. Oh, Tulis ini dini, ini cangsat. Cangsat. Oh, dini cangsat. Ini dini sih tulisan. Sih tulisan. Oh, apa tulisnya? Cangsat. Kedua cangsat. Oh, kedua cangsat. Udah malu. Dija parkir ci? Udah malu, udah malu. Enggak. Kurenan telepon malu nah. Kurenan ci mai? Sing di rumah ya. Wah, di rumah. Ai takut. Telepon. Lah ci ngomong. Bahaya ci. Selingkuh ci kurenan ci. Ai, ada lemu tangan kene. Susah, susah. Om Swastiastu, Mak. Mak, jeneng jeruk kucit, Mama. Nah, Mama kucit itu maksudnya. Mak, Mak, apa baca nak WA, baca nak WA. Nah, nah, baca WA, nah, nah. Ih, tinggal pun udah. Orang cang maca WA. Kok ruwet sih, Ger? Baru ci menelpon langsung nih ngomong nih. Ya benar ya, cil melengah ya. Eh, udah rugi pulsa cang ngirim WA sing baca ya. Rugi cang dah. Aduh, aduh, ini buat ini nah. Gila, gila. Gila, buat. Engke, Mak. Oh, nah, nah, nah. Engke. Orin maca WA, cang. Aduh. Artinya satu keluarga kene. Itu mau kengken sih sebenarnya. Adi, apa sih WA-ne apa? Oh, sing not, matok, matok, kene las, Ci. Oh. Oh, oh. Orin nelpon balik, ya. Adi, nih. Eh, sing. Maro tadi ngomong apa langsung? Adi, berarti si orin nelpon balik lewat WA. Ih, ane nelpon nak kurenan cang terus ya kurenan ci, ya. Ci dah lengah, lengah lagi kurenan. Nah, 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 nah. Oh. Nelpon. Nih, anu nelpon balik, cang. Ya, dibalik. Nelpon ke sing boleh nelpon balik gitu. Oke, Mak. Ayo nih, Bapak di Sondang nih. Bersama teman-teman seluruh Bali merayakan Hari Raya Galungan. Ahai. Gaya. Oh, apa? Apa sih dia mundur ya, mundur ya sih. Ade, bungut sih, kadang jiblak-jiblak. Eh, motornya, motornya sih depan di kadang kan parkir. Di jija ya motornya. Ah, motor timpal bapak. Motor timpal bapak. Apa motor timpal bapak? Eme, eme, eme. Eme, eme, eme. Ah, dia. Weh, nah, bisa nah, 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 center kan, macet. Apa dia nih, Pak? Ah, kita buat, ah, ah. Engke. Engke. Eh, oh. Ih, Pak, begaan Gojek sana. Waduh, Betara. Eh, percuma aja cang ngelah waktu nongos motor. Bawa meneh Gojek lagi alih ini. Nah, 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 nah. Ini salah, salah. Apa namanya? Ini dompet awak iban ngomong. Aduh. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Nah, terima kasih ya sudah buat nasinya. Aduh, I love you so much. Beh, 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 beh. Ba tiap rame aing, muah, muah, ba ke dia anu getap bangke, ci. Masa ciket? Eh, ci getap jak kurenan. Ini getap barang, ci. Cang, lah, yang ngelah kurenan harus cinta dasarnya, ci. Oh. Yang ba nganten cinta dasar. Yang orang cinta, Inggih. Kenapa ada perceraian? Sayang. Yang orang ci sayang, kenapa ada perselingkuhan? Menjadi udah aja ngerjain. Kenapa kamu menikah seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oh, gitu. Oh. Jadi, jadi ngomong tanggung jawab deh, jangan aja tanggung jawab. Oke dong. Ingat sih, sih. Oke dong. Pisang silih kan jedil. Eh, jedil. Oh. Nyilih pes aja. Oh. Sekan. Mencing kan? Cang sing banci nyilih. Ini maro nih, buat timpal bu ulung, ben lagi ulung. Nah, kengkelan udah dong. Biasa silih, bukan hari Kemis sing nyilih, orang hari Senin, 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 pijak hari mulai. Ah. Orang nyamuk, wah, timpal kan sing masalah. Sing cek itu. Min pesi silih ke deman ki pesing. Kena aja ngemang yang nyilih pes. Mau deh gitu? Cang pes lah apa silih aja. Cil mau gelam sih aja. Nah, benar mencilung igal. Nah, nah, aku cek kurang cek seperti apa. Nah, lu sama betul. Igal, igal, bang, bang, igal. Nah, nah, anu. Kalah. Wadah. Cara yang paling bagus ini sih. Kenyum lah, kenyum lah, Ji. As. Ya, benar, ya, ya, benar. Ngemus Rano. Rano Tabanan berarti. Het, het, het. Het, het. Het, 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 het. No, no, ya. Nih, kan turah aja. Lah, mancing-mancing. Boleh, itu pembalian gini-gini. Sira niki. Sira niki, sira. Sira rauh, sira. Sugra, sugra. Ida penembahan, penembahan niki, penembahan. Saking Mandarin niki. Oi. Kadén cak apa pesu si Dori? Belum. Sugra. Sing sakit jit gitu. Biasa. Dia jadi nggak bahasa Cina. Yok sebekatung biasa. Nak takeh ge apa, Ci? Né belum sah ge. Art Center né, yan sah Balé Agung, Pura Dalem. Bisa Balé Agung, Pura Dalem? Dia sah, sah. Tuh, ba yan sah. Balé Agung, Prajapati, Pura Dalem. Sing pura sah, sok, sok. Ané gedé nang bodak. Mana ané menengah? Ané menengah besek, keben. Sing gitu maksudnya. Ci té sombong, sombong. Ah, di tengah nyuh mara sombong ada. Sombong. Dija ngomong besing. Ngerti. Ning tuni ci mara dija dong no mara kerauh misi bahasa Cina. Aja. Yang mula seken ci bisa bahasa Cina, édéng bahasa ci. 投資金投股未來看前一看。 Apa artinya? Seken nih, daerah pariwisata raga harus bisa mengembangkan né madan bahasa, menjelaskan. Jadi raga menjelaskan ci bahasa Mandarin. Ah, aja nak onyang. Iya. Tut darin, di darin, yan dar, to nak Mandarin ya aja. Kadén ci jelema né, Dir. Mandarin masuk bahasa Cina, ci bahasa Cina, ya ban bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bahasa Cina. Camanya. Apa dah? Terus? Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh hadirin yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our guests for all audience is ready in our performance. Bahasa Mandarin. 投資，投資酒保的投資，當我的這好真的不巧，我的阿祖的不，有下落講白啦，太啦。 Apa artinya? Aduh. Masih nawang grammar siapa pen driver. Nah, nah. Pada malam hari ini kami dari Silakodong Mas mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali yang telah mengundang kami bisa tampil di Art Center. Ah, this evening, I would like to say thank you very much. It's already to give a chance for our group Cilakodong Mas and perform. But nevertheless, again and again, I would like to say thank you very much for our governor, but also Provinsi Bali. Okay. Bahasa Mandarin. Bangga dah sebenarnya. 講一次咯，去同大家來，這鬼在上面爬樓梯啊，講，這小鬼們啊，阿麼个地給小個，投資個，在水上面啊，為grup他為了grup他做grup，這個都在水上面啊，為grup，強的是這個都沒拿這個都那些，小騙子嘛，為小鬼呢，對啦。對啦，等心等靈手。 Sing, suud mundur, suud. Sing, sing. Halo, bener adané celekontong, adi celekotok orang. Hah? Celekotok itu ilmu sing lagaé dah. 投資，投資。 Apa artinya? Jangan emosi. Mungkin bahasa Cina jangan emosi ya. 投資，投資。 Adi melihat tadi. Nak Cina pupuan ya dah. Ci Cina cén kal dagih ci. Cina wang ayo ada, Cina pupuan ada. Nah, nah, Cina pupuan, Cina pupuan. Cina pupuan. Nih, Cina pupuan. Cina pupuan. Jangan emosi ke bahasane. 投資 ke. 投資 ke. Yang di Cina di kéné, wang ayo. Wang, wang ayo. Oh, jangan emosi. Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Oh ya, lalu laju ulah-ulah dia. Cina di wang ayo. Gajah Mada. Men, yang di wang ayo di Jogja ada Cina kan di Gajah Mada kan. Terus yang awak sing kén kemau dah. Eh, oyong lu. Dia cang aja sama cang dong, uliang pisan. Nah. Mbok tepuk cang di uliang pisan. Pisan. Uliang ci ngelih pisan hari Kemis. Oh, ngelih. Kemis mbok 2 bulan yang lalu dah, Bo. Uliang pisan. Uliang, Den. Ci beng. Suud, suud, cang dia bahasa Cina, bahasa sakit rasa ninga, nyebit Gajah Mada orang ci. Bungut ci. Ci ada nyilih pisan, yo, eh. Nak nyilih? Bener nyilih uliang, eh. Oh, dan uliang cang kan sing nyilih dong. Jadi kita galung jadi pangidang cang mau belanja, cang perlu pis ya. Memang galung, nah, galungnya sareng sami merayakan. Bener cang perlu pis, uliang pis, oh, eh. Masalah perlu tuh lu, urusan lu, bukan urusan gue. Kata sini. Pis kan sih, gitu. Memang kan nyilih. Hah? Ya udah, well. Bener sih kan ngutang, bong ngutang uliang, eh. Loh, yang namanya ngutang kan sing nguliang. Jangan bong nguliang, wae ngutang. You now stupid brute. Apa stupid brute? Lengah. Wah. I am clever. Keper jus. Apa keper jus? Segar menyejukkan. Dil, maksud yo ulian luung yo menyamo jak ci. Hah? Ulian ci sing lah, kan sing lah ben lan ci. Hah? Sini ci pis yo. Kengken bet ci ngorang, kan yo nyilih pesik, nyilih pesik. Apa lagi kan? Kengken bet orang. Nah, lo jak, cang dulu, lo jak, lo cang dulu. Nah, lo bahasa Cina biar seluk aja kolong ci. Kengken bet ci kan sing lah pesik. Kolong kikih cang jet Cina. Sing kan ci ngorang nyilih pesik, yo kengken bet ci. Nah, nak ngobrol saja. Pel, cang nak kebrebeh jang. Enggak, kita keling dia. Nah, nah. Terus, terus. Cang nak kebrebeh ci, boja nawang cang timpal ci. Langsung mesaut yo. Oke. Tenang. Neh. Oh, gitu olah sange ngajak timpal. Sing ada orang gila, ci. Oh, nak yo ngomong. Neh, balik ngomong. Ci, neh, balik gitu. Berarti ci ya baru ngelih, langsung banci pes ya. Hah? Saya ada orang gila ya. Cang bingung deh ini dah. Nen, halo. Berarti ci bisa nagih utang sih, yo, itu udah nih. Eh? Bisa, iya, apa? Man, ci orang gila sih, apa sih? Eh? Ci ngomong, ada orang ngulian. Man, yuk, kurang uang bis. Mana dong? Baca bis. Apa rasa, yuk, orang gila? Eh? Oh. Men pis ingkir sih, iya to. Ujang, jangan jadi ci, urusan. Jangan sing ngerti ci deh. Ci kan to kan maksud ci nyilih pis kan? Piye ci sing nawang urus ngudiang ci nakonin, Cang? Mulih apa, Pak? Kan ci pedih dia. Benar, Cang. Uliang pis ae. Adi uliang. Men pis kan to kan ci kan orang nyilih kan? Setelah galung mara uliang. Ulian ada anean. Ulian nyen. Ulian tuh, tuh kalau ulian ada. Saya kira, nah. Kengken. Nah, kira, pas lah, nah. Yo, po, gitu. Nah, aku ingat. Ada ensap ingat sih gitu. Belajar. Nih, ada ensap ingat. Ah. Minggir. Iya. Cang sap, ci ingat. Bener, cang bagi ingat, ci, ini ci mutang ya, cang. Oh, cang, cang sap. Kena besik, jual. Jadi, ya, bahasa gitu. Nih, coba aja nih, misalnya, cang lah utang si ci. Nih, ci nagih cang ini. Nih, coba ini, ci lagi nagih cang, utang pis, cang. Nah, benan kena ci nguliang yang penting nu. Di cang sap. Nah, cang jo somi. Maksud ci, nggih? Sap. Cang sap, engsap. Engsap cang uliang, nggih, Ki? Oh. Eh? Oke, tidak apa-apa. Ya, tidak apa-apa, pis ini. Nah, tidak apa-apa. Weh, jadi penutupan PKB sing berangkat satuan sini. Ini lah jadi satuan sini, nggak belajar dah, dua, engsap. Ingat, yén raga ngomong idih, lan engsapan. Yén ada nang ngomong ingat, ingatan dok aja. Cang inget bang idih kén yo. Yo semesti ngengsapang. Cang inget, inget bang idih mundur kan. Nah, Ci, gua inget bang idih. Sing uyang malu nak luung je munyin, Ci. Hah? Engsap inget, yén bang idih engsapan. Yén anu ingetan. Inget. Yén apa engsap? Pis sang hijau. Bisa pis ci engsap. Pis bisa engsap. Nah, nyén awang. Nyén awang. Sing berangkat. Sing jadi kéné iki carané, ci kan mau bertepuk aja status-status ci mau beli motor, mau ci mau ngidang. Memang cang beli segala kebutuhan saya. Oh, iya. Oke, karena cang sakit hati. Ih, sakit hati, kan? Hmm? Iluh kepluk, eh, iluh kepluk, iluh keplak. Ada keplak. Iluh kembung. Apa tuh kan ulian kembung sama keplak. Cek, cek. Sing dadi orin. Yo ngaéné cang status. Engké dong. Pokokné cang fitnah. Engké orang. Masa cang orang ngelah cewek mahasiswi? Wih, baik. Nyi ngenyang ci jeneng ci cara bangké kéné. Lo biar bangké, tapi yan bangké man nyedot ya. Sekan ya. Nah, praktek ya. Lihat apa orang aja, apa orang. Apa orang aja, Ben? Lé, magenep cang orang, oh. Iya. Ben cang orang nganten. Ben cang orang, oh, ben cang orang ngelah cewek mahasiswi sampai cang mayang aja kurang jaseng ba pules cang. Aduh. Cuma di kos tuh cang pules. Kosnya nih. Mahasiswi. Berarti saja nih. Dah cang pules ke. Yo negatif thinking you. Berarti yo memfitnah. Memfitnah. Kenapa gua nih sing satu sing beli motor begenep yo, deh, di pagi. Karena cang terus walek kén yo. Oh, gitu cengah cangnya. Oh, oh, ci uluk-uluk tuh. Oh, men motornya ini foto ci tuh. Nah, artinya domba nak ulian bangki nyilih cang pis tuh kan, ulian cang motor tuh. Duh, sing serius. Motor tuh pis. Iya. Ci iya kan jalur kemung, pis cang korban ci tuh. Sing. Engkén. Sing korban pis cina beliang cang motor. Cang korban kan ngeling pis itu. Men jani ngitung ci kéngkén jalan. Pokokné cang harus balas dendam, cang sing nyak terima. Oh, gak cilik gila aja yo. Dong sing ngomong kéné aja kalah yo. Alé. Alé. Mara né buat lemo sing bisa menyikap media sosial. Kéné. Mara ada berita bedik pun lagi menjagur. Mara berita bedik mah gerudukan. Kok jak nyamo pedidi aéng galak ci benar lénang tengil ci bungut ci man. Benar reputasi cang kéto. Tapi yo sing kéto carané. Cang sing terima, cang sing terima. Tadi cing alih. Ya, yo mula seperti ada dalam kalimat, kalau kau ingin tahu kejelekanku, tanyakan kepada orang yang membenciku. Bener hubungné jak to apa? Nah, to apa? Pokokné cang sing terima. Ija ja benjang tepuk cang ilo kembung ke aliang cang dui. Ngudiang. Kal temus cang ya nyawus yo. Sing kéto, Dil. Jani dadi cing alih yo. Ci da macam-macam nagih menjagur ci nak ngelah grup yo. Inggih. Inggih. Iya, jangan khawatir. Yo ngelah grup. Hah? Cang doang ngelah grup, Bang. Yo ngelah, ci. Cing ngelah grup. Ini aja grup ye. Doang. Doang. Grup. Ci grup ci. Ini grup ci. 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 Ci pasuk ci. Grup ci pasuk ci. Awak ci ada ci sing lah pasuk. Ih, jelas apa bani jak dua tu. Sedidian cak ini. Yén, grup ci hijau. Dia itu grup ci. Suan, grup ci. Oh, ijo yo. Lah yo. Iya, cicak sorot. Ini bareng orang. Cang sing nawang dunia ditu ya mau bayar. Ayo, ayo, ayo. Eh, besuk. Ijo grup ci. Kéné tengilang, ijo aja kena anak besuk. Ayo, ayo, ayo. Macam. Oh. Grup-grup ci beri ke digrik ini. Ye, nak mengikuti cang dong. Oh, né déh né. Seken bisa né. Yan dot ci nengok noang né luung né dia. Ibu udah basah sih cingah. Apa? Di bedén basah. Kéngké gelejut. Aduh, ada lilin jumbo gitu. Déh, jurusan dasar ya, Déh. Perhatikan ya. Wah, masakan. Saya akan berikan contoh. Bisa kunci itu sih. Cucak keluar. Kencang keluar. Kuat dua lagi. Sat. Oh, bisa, bisa. Dil, ci sebagai ketua grup. Jadi ci ngédéh. Jurus nyilih pis ci déh. Yo nyilih pis. Kau ni sencing kowe tahu ya lah. Bedik mesuang bahasa Cina. Tahu ya sih, tahu ya, kaki ya. Ais. Oh, bahasa Cina tekan ke jurus ya Cina. Ais. Oh, minum. Ais. Cang sing ngerti apa buin dia. Tu ya aja bahasa Cina. Ci ngédéng apa tu? Mak. Galon ni, Mak. Iya, di galon ni gas. Urin ci masak, nah. Ya, tengil banci. Ya, né kéné kekuatan harus. Ini. Oh, né tenasnya né kan empuk ci jani. Gas, tengil. Yén dot tenaga dalam di perut. Dok kejit apa? Ngejit. Kenyang nak bodik, eh. Tegahan, Dik. Lang bungut. Cang. Hut! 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 Eh, besubutnya jagur kan. Cang sing suat, tolih nak kemo né harga diri cang uluk. Coba jaket ja ting, ting, besuat nu masih ting, ting. Jani ci nganteng. Lung liman. Engké to. Ngenah ci bobok gabus né. Sané senior aja uluk-uluk ci. Yang mesti aduh, aduh, jeneng ci gedé, aduh, aduh. Sing ci bisa ekspresi, jang. Kawan. Dong, nyanu bobok né. Nah, dong, Bang. Ya, di belakang. Bos gedé iki. Minggir. Sorry, sorry, cang balik. I love you, I love you. Manajer lagi, Ji. Macam ni kena bendek ya. Ah, ni, ni. Aduh, bukan aku. Kan, ya. Hei, hei, sama kutuk. Aduh. Sajanan Bapak Sarji. Aduh, mengelebat bunyi. Mantap, Pak Sarji. Aduh. Eh, nena ulu-ulu. Adi saja. Sajanan Bapak Sarji. Tinggal aja bunyi basah ya. Nah. Eh, ini pemerintah napa ngén asuransi BPJS? Tenang, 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 tenang. Tenang, banyak ya kéné ancit si apa? Papénya. Mungkin to mu ketelun. Bisa nih aja kamu. Aci jadi peh. Saja ada lagi. Kue yang cang ciu ki suami ya ta. Hah? Di to toleh cikit, Dek. Eh, halo. Mingkén. Ini cara nak lengkangin deh. Nyén. Kakak. Ayo, sudah, Kak. Cara nak lengkangin. Kakak. Apa pula? Air sudah, Kak. Nah, nah. Anu. Udah aja. Bro. Tapi cang harus yo kepet gitu. Yo sing masuk. Oh. Bin mani né ya mara pingsan. Ada jurus gitu. Nak kultivasi tingkat dasar. Oh, gitu. Mana coba? Seh. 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 Coh, ya lamat. Nas na bobo megebeg. Ci mara, doi, doi, doi. Jangankan megebeg, pang telu megebeg mara. Memang, kayak jatuh harga diri kan. Ting, ting, musuhan ya, nu ting, ting. Aing diri cang sing taén jatuh, bomo bungkus. Ayo, lo. Ais. Engkén. Aduh, kebus nih. Nah, ada. Kau lah, aku, kau lah, aku. Eh, jadi ini kebiasaan, Ji? Nah, sekarang bisa apa sih? Jangan membuat gurumu kecewa, oke? Cekat. Édéng I Tompel, édéng I Sokir. Ah. Eh, generasi dengan penuh pengorbanan untuk menjaga daerah negara yang tercinta. Wéh. Nih, menunjukkan identitas. Jani besiap. Iyo besiap, ci besiap, cang besiap. Tapi adi idih cang besiap. Ikan. Desan ci majaguran ya. Ikan ya? Beneh-beneh nyatu man. Yén bes seken tawang kéngkén. Sisi ngomong kita tepuk. Jadi adéng, kan? Orang jadi adéng-adéng telah malu nak kéngkén beneh besing. Tuh malu beneh, oh jalan tuh cing. No, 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 no. Kapluk malu urusan yang berikutnya nanti. Cocok, tau, tau. Oh, yén ia sing pelih dah kéngkén, Ji. Oh, yén sing pelih, pelih ya. Nah. Aduh, jadi kéné, ci doang alamat ya. Apa ya? Nah, iya, Bang Pin. Ci malu. Nah. Ci malu jalan. Kalian istirahat. Oke, bareng-bareng. Oke, jalan. Cang sing nyak trimo, yong lah grup, cang lah grup masih. Ada sing. Aduh, ya. Jauh mah ini, nah. Wah, kéngkén sing orang nawang. Eh, tut kan main nih. Ah, nih. Jalan, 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 jalan. Alih, alih, alih. Mai, Dil, jalan. Ayo, ci lén, ci, ci nawang umah di lén, ci. Ya, masalah sang berangkat, ci, tetap timpal, ya. Eh, lu orang masalah umah, sekawan. Oh, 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 oke. Jalan, jalan, jalan. Oh, dilawan. Ya, ayo, Mas. Apa deh? Apa deh? Apa nih, apa nih, kéngkén? Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin nak jegég. Siap, siap, siap. Mara monto kan menagih pungkat. Dong Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepukin nak. Engkén. Giginé rénggah. Giginé man gigi jitnya banyak, jitnya. Eh, gigi. Main, kan? Iya. Anjuk biasa, ya. Wah. Eh, kéto Sang Hyang Atma. Ada. Kadiang punapa kita aneng maring mercapada. Eh, seumur-umur cang pik pentas di Art Center, dini cang nepuk tokoh-tokoh film kartun. Secingken. Ci, apa? Jeneng ci cara Tiparkai. Ah. Ah. Né cara Dora. Ci cara né kadalnya ada apa? Alu, alu, alu. Eh, né, né kadal. Oscar, Oscar. Oscar. Ini lagi apa? Ini deh. Doraemon. Aes. Janggel lu mesti. Aes. Doraemon. Aes. Masih belum. Alah. Lu. Dong Déwa Ratu. Basang tiangé suba seduh. Hah? Nggih. Bengong, bengong nepuk nak jegég, bengong nepuk nak jegég. Tarik. Tarik kén potongan tiangé. Baju landang apa batis bawah? Maksudnya kayak gitu. Perawatan kan jelema néné. Wéh, baju sing bagus ya. Enggak. Néné, kan né meli itu adalah udah modalnya you can see sebenarnya. Hah? Tapi kan né ngelah landung. Hah? Hah? Saluknya yo, dadi rok, dadi. Perawatan kan jelema néné, nah. Sik, sik, kéngkén, sik, sik, kéngkén, sik, sik, kéngkén. Nah, jujuk. Ya, maksudnya itu. Jujuk. Wat, oh, wat. Wat. Jujuk. Wat. Eh, wat. Eh, apa jelema? Jelema bréngkéng, mara sangkol ci bekelis lah. Aduh. Cari ya. Hah? Apa tuh? Adi melilat kembung. Adi cara nak kipak kuri. Benar. Eh, Bel. Nggih. Yén ci ngota cacang biasa kedatang matone nah. Eh, wih, jeneng. Tolih cang don, tolih cang don, sing boci mau nyujuk perawatan kan apa jelemane? Masa mau nyujuk? Makanya tolih lah don, ah. Sing percaya kan. Kan, kan? Seumur hidup Tomen cenepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Di kene jalan. Oh. Aduh, teka. Ding, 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 ding. Ini mau brengsek. Tadi yang kaji bagus, kan, dia. Ah, ini baru baik, ini baru baik tuh. Kenapa, sayang? Oh, ini baru romantis. Nice, romantis apa? Né mara cocok. Cocok, ah? Bangkung sik, kucit sik. Bedingah, Beli. Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Iya, lu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Oh. Nah, né mara cocok nih. Ni bola gaé nih. Bocah kau. Ah. Wih, adi galak aja kaung ini. Lengah-lengah, nyi. Kagak. Betawang kaung teka tumben aja dah naik. Tahu, tahu, tahu. Inggih. Mancing adi kaung cang sing nyak. Menyan. Cedil. Mira tuh. Kaung apa lah yang jelek? Ah, gaya kan. Ay. Oh, my dear. Wow, romantis. I love you. Tapi cang ini nah penasaran masih cang, yén munyin kaung ciné kéngkén, Bel? Gedé. Kéngkén? Awak gedé. Coba. Oh, éngkén. Hah? Munyin kaung ciné, Kir? Bungut si cupit tadi gedé aja. Kaung Belanda. Oh. Coba, Bel, ulang. Kir. Nah, yén kaung ciné kéngkén, Dir? Dia pasti lén munyin. Gedé, Mbak, Mbak. Kaung kéngkén, eh. Kaung tua, kaung wayah janang. Wayah kéné kaung kéngkén. Nu nyidang nu. Masa? Cara montor tua, eh. Kéngkén. Ngidupang makelo janang. Terus? Kalau diba idupé ngematiang kéweh janang. Bang, ya, ya gitu. Mudi pentil pedalem. Adi mah kaung. Tapi cak mesra aja, Ci. Boleh ngaji mudian bermesra-mesra. Udah ada masalah. Iya, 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 iya. Untung cinta apa? Untung cinta. Untung cak ingat. Au, ayo, ayo, benar. Oke. Ah. Kayaknya. Mara cang kedék-kedék, kadang beli cang demen, kena kodon beli. Uyan. Bang Bedé kan mau beli munyi. Cang aja masuk kan jani. Eh? Ah, kalau ngelawan, uyan cang sing trimo nyi kereng ngaé statusné boyo-boyo kéné cang. Kan memunyi beli ngelah sing masuk ke lawan. Eh, nyi ngelah pasokan, cang ngelah pasokan. Oke. Nyi bisa meli saté kambing, cang bisa meli gulé. Juta. Semua pasokan. Hei. Ketak pasokan. Jadi mentawang. Pasti kena kupat gitu. Bé. Oh, betul. Oh, boleh, boleh. Maju, maju. Gurumu ini dilecehkan oleh mereka. Kau harus lawan. Nih, sekarang. Ingatang kéngkén pesan bos, ingatang. Ah. Ya, nyidang aja kalangan besok kira. Harus semangat. Ya, kéngkén, nah, pokoknya bani nyi, bani nyi, yan bani, maju. Langsung, maju. Maju, langsung. Nah, satu-satu maju. Nah. Ah. Oh. Nah, jadi boleh, boleh. Oh. Kalah, cedil. Ngaba senjata. Ngaba speldan, yo, ngaba speldan. Ngaba speldan, cik, cik. Cek, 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 cek. Cek, cek. Cek. Antem, antem. Alah, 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 alah. Aduh, adi kalah. Hah, noh. Kakak, sudah, sudah, dah, ya. Wéh, wéh. Ayo, sudah, ah. Hah? Ah, ah. Nanti kakak pulang saja. Ah. Aduh. Ya, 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 ya. Lawan, lawan. Ya. Kakak, kakak, sudah, kak. Air tetap mengalir, kak. Ayo, maju, ya, maju, ayo, maju, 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 maju. Oh, pada. Aduh. Kan sing kena, wéh. Ya. Kan tiba kena. Kena, wéh. Maju, ya, maju, maju. Lawan, serbu, serbu. Maju. Maju. Ayo. Ah. Lawan, terus, terus. Ah. Ayo, terus. Ayo, lawan. Wah. Adi penjuru nyawa Bali, baya ketulian kadi pada. Masalah sepele. Bedepok, bedepok. Jelago cedil, ci dong jawab, Dil. Engké. Ci dong jawab, jadi engké ci deh. Pokokné cang sing terima. Mana ibu? Lu cing nglawan. Engké, engké. Iya, kalah, masuk ke cang, cang sing anu deh megiring. Lawan, lawan. Ah, edengan jadi kebiasaan kita. Guru apa kéné? Oscar mesiat ya Doraemon. Adi mesra aja lah mesiat. Macam orang macam. Terus dia mau lengah tuh nih. Nah, iya kan apa meromang? Mesiat apa mau di mana, Din? Nah, sebelum mesiat, kita malu main-main rasa. Oyong malu nah. Oyong, oyong, oyong. Toren, cang sing terima. Sultan cang sing terima. Jadi cang takon ngaji. Apa sebenarnya masalah? Yo, ngaé fitnah. Nah, dia bawa ngebungut ci bongkah ci jelek. Apa anu ci masalah sebenarnya? Fitnah apa? Yo, yo ané menjat ngaé cang lak di muka umum. Tadi kata? Wah, masa dia boleh di status. Pokoknya cang sing terima. Uji, dia status kayak. Tadi lihat, apa contohnya? Dia banyak malu, cang raga. Apa? Cang orang ngelah tunang cewek kampus. Mahasiswi. Saja apa sih? Sing. Di sing, tengil sih ini. Aja nyingai kéto, status kéto. Ya kan? Mara ora cedil. Sing kéto ada benehné tawang beli. Engkén. Cang jelek-jelekné kéné di medsos. Ah, tawang beli kéné isen status yoné. Engkén. Ngunduk kang ukur cangé, cang ora ngrebut tunangan tiban. Cang ora nyilih-nyilih pipis sing cang muliang. Oyong, oyong. Padahal pipis cang nanggon-nanggon. Oyong, oyong, oyong. Sekarang cing status kéto. Cang sing ada. Cang sing ada, cang ora nyilih pis. Cang ora nyilih pis kén yo sik, sik cie. Jelas, beli nyilih pis, ah. Ajak beli cang igal. Ajak beli cang igal, udah sing transfer, transfer. Nah. Oh. Nah. Ini nanti siap, Kek. Sabar, sabar. Awak endep, dia ngomong ajak bibih, kawan tangkah dia ajak. Oh, endep. Si protes, bro. Nén malu, engkén, engkén, masalahné engkén. Pokoknya cang sing terima. Sing terima engkén. Yo, status yo, ngenah-ngenah. Apa isi status? Akun ini lah. Yo. Apa isi yo? Ilo kemplak. Ilo kemung. Isi bener-bener ngibut ada. Nyén? Ilo kemung. Itu kena statusnya ilo kemung, ini lah status ilo kemung dah. Engkén? Ilo kemung dah kena status. Ada akun ilo kemung. Au? Sing tawang beli. Engkén. Akun cang né pidan to jani nak beganti akun cang nu sing ilo kemung ada cang né. Jani nyén? Gék cantik. Jadi saran. Apa? Doraemon. Kok kadang nek cantik terkenal. Sing kéto. Nyi sekan mah nyi akun nyi né pidan nyi apa? Sing tawang cang nak makutang cang. Sing nu sing cang anggon akun to. Nyén 100 nyén. Iya, I Luh Kembung kéto tulisné. Sing I Luh Kembung. Cang sing ada, borang apa pengganti? 100 cang apa melénang? Ah, 100 baru. Akunné maksudné? Au. Apa akun ini? Akun cangé Agus Wiranjaya adané. Hah? Agus Wiranjaya? Ratu. Tapi ada di Berarti Cedil adané. Eh, wah. Nyén malu. Né ajak ci masiat I Luh Kembung. Au. Né ajak ci masiat Cedil. Oh. Nyén sebenarné ngaba akun, ci sing ngaba, ci sing ada ngaba. Ci sing ngaba. Kéngkén cara ngelacak né. Jadi kéngkén carané. Oke, ini pada bos harus cerdas. Ini, ini, cek. Enggak. Di akun yo, cek, ci lebih lengkap, cek. Bener, ya. Ada cing WA kuran, cek, ada cing piye. Ada cek, cek, cek. Ini carané di Facebook lah. Oh, Facebook. Scanner ada. Scanner kéngkén? Scanner ada. Messenger, kéné ki scanner. Akunnya, mau ngomong lah. I Luh Kembung. Oh, jadi ke telepon cang tadi. Satu, dua, tiga. Telepon. Oh, itu. Oh, nyambung dong. Nyambung deh. Hah? Sini adi bakasan mengene nih. Ah, apa, apa? Ah, coba mati, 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 mati. Mati. Mai, mai, paham, paham, jauh, paham, jauh. Mai, mai, paham. Mai, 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 mai. Coba seken mati angci. Ya, apa mati jani abe nang, nah. Sing serius nih, Pak. Bakasan nih kamu, nih. Coba telepon. Nah, nah, apa, apa, apa? Telepon. Oh, ibunya bunyi. Hah? Tadi, Pak. Sekarang apa kene nih? Kan saya nggak mau telepon. Apa? Oyong, oyong, malu. Iya. Oyong, malu. Nah, kéngkén, kéngkén. Kalau perkosa beli cang. Hah? Kéngkén. Malu. Apa? Nén, nén. Adi, HP. HP-nya mau bunyi. HP, oyong, oyong, malu. Adi HP-nya munyi. Nah. Adi akun Luh Kembung nyi apa? Oh. Oh, éngkén deh. Maksudnya? Éngkén deh. Oh, éngkén nih. Aduh. Aduh. Aduh, aduh, kéngkén. Aduh. Ih, brancuk aja ke coblok. Si Adi gede banget. Iya, aduh, aduh. Suasana apa tegang, cici ben di brancuk. Iya, aduh, aduh, aduh. Nah, gila, ci, iya, aduh, aduh, kéngkén, aduh, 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 kéné, aduh, ci, ih, brancuk, ih. Ini, ini, nah. Beli Cedil. Kéngkén, kéngkén. Luh Kembung. Cang idé pelih. Hah? Oh, cang sing ada ngelah pelih? Adi idé, ci. Jadi nak cang anggon akun Luh. Kéngkén? Cang anggon akun. Dong, ngelah laksana nih. Cang ulian diri kén Luh. Ané riani kok ada cang apa? Luh, ngelah apa adi Luh bisa terkenal. Makejang nak komen. Maksud cang, cang pang pilar. Pilar. Pada viral. Au. Eh, main pang terkenal. Ingat tuh bagi bubur. Idé pelih cang. Apa kayak gini, ha? Nih, Bu, di dunia maya nyi kéné keneh nyi ngalih pang viral. Aja. Yang dot ngalih viral nih bener-bener jalan, Bu. Sing kéné cara ngalih viral. Nyama adep jani meya nyaman nyi kanti daging mau mati-mati, baru. Nyi kalau jawab yang kéné. Aduh. Inget nah, ban nyi naik. Né media sosial yang bener ban nyi nganggo. Né dadi yang nyi promosi yang pelih ban nyi nganggo, mau mati-mati bisa nyama. Melang ban nyi nganggo. Jelema lengeh nyi, dia pelih nyi, nyi ci bawa sekali tawa nyi pelih. Manfaatkan teknologi secara baik dan benar. Nah, jadi nak itu cara. Sing dadi ngawak.